Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätzen ech iech iwwer meng Studentenzäit zu Montpellier, Université Paul Valéry Montpellier 3. Do war ech vun 1992 bis 1997 an dann nach 5 Joer wou ech u menger Thees geschafft hunn, mee déi Zäit hunn ech hei zu Schëffleng bei menger Bom gewunnt an jo e bësse méi grouss. Also d'Gebai gesäit ëmmer nach d'selwecht aus. Et war 2022 lo déi Fotoen hei vu Google Maps. Wéi ass dat scho méi gaangen? Do si mer do eragetrëppelt an hei iwwer d'Trapen an dann waren hei do dee laange Wee, dee Couloir si mer getrëppelt. An dann hei riets, dat war d'Bibliothéik. An dann sinn ech hei eragaangen an dat do Gebai an do war et um zweeten oder drëtte Stack, ech weess et net méi, do war dann d'Germanistiksektioun, do waren dann d'Klassesäll fir d'Germanistikstudenten. Do war ech dacks. An dann hei riets an deem Gebai, do hat den Här Schanen dacks Cours gehal an do war ech dann och, ech mengen déi éischt Kéier an engem vu senge Coursen. Den Här Schanen, dat war mäi Linguistiksproff an herno och mäin Doktervater oder Dokterpapp, wéi nennt een dat op Lëtzebuergesch, Directeur de recherche. Hei hannendrun ass nach en Amphi, ech mengen do ware mer och heiansdo. An hei lénks, jo dat ass dann d'Gebai Bâtiment de recherche Marc Bloch. An do hat ech dann d'Soutenance vu menger Thees. Sou, also an deem do Gebai. Dat war am November 2002, dat ginn dann elo 20 Joer. 10 Joer vu mengem Liewen hei op der Université Paul Valéry Montpellier 3 ageschriwwen. An 20 Joer dono erlaben ech mer iech hei e bëssen vun där Zäit ze erzielen. Jo, ech hunn awer net zu Montpellier gelieft, ech hunn zu Palavas-les-Flots gelieft. An dat ass hei eng Foto, gëtt dat méi grouss, sou. An zwar, ech mengen an deem do Appartement, mee fir d'éischt hunn ech an deenen heiten Appartementer gewunnt. An dat war direkt um Strand. Hei dat ass d'Mier an dat ass dann de Strand. An dann hunn ech den Auto geholl an 15, 20 Minutte war ech dann op der Uni. Sou. Dat ass eng Foto virun der Dier, also wou ech gewunnt hunn. Dat ass elo net d'Vue sur mer, dat ass virun, do waren esou Étangs hu se déi genannt. Hunn och dacks do no Alge geroch, dat war net esou agreabel, mee wonnerschéine Sonnenënnergang hei. An dat hei, dat ass eng Vue vu menger Wunneng aus oder vun der Wunneng, wou e Klassekomerod vu mär vu Lëtzebuerg gewunnt huet. Dee war, ech mengen 3 Joer war deen och do an hien hat säin Appartement 3 oder 4 Zëmmere méi no lénks an hien huet, ech mengen hien huet och déi do Foto geholl an dat do war elo, ech weess net méi wat fir eng Zäit, am Summer ware mer ni do, mee do war et warscheinlech scho waarm an do war d'Mier super roueg, dann hätt ee gemengt et wier e Séi. Wonnerschéin, jo. Wat soll ech soen? D'Zäit vergeet. Jo, an du koum awer dann de Sérieux. 1997 hunn ech mech an déi Thees ageschriwwen an hei ass dann den Avis de soutenance de thèse, deen houng virun. der Pinnwand do virum Klassesall vun de Germanisten. Monsieur Jérôme Lulling soutiendra le vendredi 8 novembre 2002 à 14h30, Salle Pierre Jourda, bâtiment Marc Bloch, hat ech Iech jo gewisen, Recherche à l'Université Paul Valéry, une thèse de doctorat, spécialité études germaniques et scandinaves, option linguistique, sur le sujet suivant, la créativité lexicale en luxembourgeois. Le jury sera composé de Monsieur Roger Sauter, professeur Université Montpellier 3, Madame Martine Dalmas, professeur Université Paris 4 Sorbonne, Madame Fernande Krier, professeur Université Rennes 2 et Monsieur François Schanen, professeur émérite Université Montpellier 3. Dat war ganz haart Noss fir mech dat do, 5 Joer. An wat ee elo muss wëssen, dat ass, datt déi Leit dann e Rapport, meng ech, geschriwwen hunn, wou se dann eben hiren Avis iwwert déi Thees do schreiwen, virun der Soutenance. An ech hunn elo deen erëmfonnt vun der Martine Dalmas a vun der Fernande Krier. An ech hunn den Artikel vum Här Schanen och erëmfonnt, deen am der Warte publizéiert gouf 2003 am Januar. Also dat hei war am November 2002. An dem Här Schane säin Artikel ass am Januar 2003 an der Warte publizéiert ginn. An deen Artikel, dee war op de Rapport opgebaut. An ech weisen Iech elo an dësem Clip dann säin Artikel an déi aner Rapporten, déi weisen ech Iech dann an anere Clippen. Déi sinn awer net esou grouss, net esou laang. A leider hunn ech dee vum Här Roger Sauter net erëmfonnt, Sauter. Maja, bon, da kucke mer eis dat elo mol un. Do kënnt nach eppes. Ah, jo, dat ass dat Gebai, wou d'Soutenance de thèse war. Do si mer, sinn ech hei eragaangen an dat, dee Sall do. An do war am DEA hat ech och do heiansdo Formatiounen, mee do ware lo ni Coursen, also fir den DEUG oder d'Lizenz oder d'Maîtrise, ech ka mech net erënneren, mee fir den DEA war ech heiansdo an deem do Gebai. An dat do, ech mengen dat war virun der Soutenance oder no de no der Soutenance, ech mengen ech war mer de Sall eng Kéier ukucke gaang. Entschëllegt déi schlecht Qualitéit, mee deemools hat ech schonn en Handy, en Nokia mengen ech. War eben, ech mengen dat hunn ech a mengem Fotoapparat gemaach. Mee wien huet déi Foto do gemaach? Ech ka mech net méi erënneren. Jo, dat do war dann de Klassesall an déi Zäit hunn se och nach mat esou, ech mengen dat huet Headover oder Overhead geheescht. An hei um Dësch, do hat ech d'Tëlee stoen, do hunn ech dee Reportage gewisen, deen e saarländischer Rundfunk do iwwer de Spellchecker dréine komm ass. An dann, jo, si souzen do an ech hunn dann do däerfe schwätzen. Et huet net esou laang gedauert an dono nach e bëssen eng Deliberatioun an du sinn se erëm erakomm an Do sinn ech da gewuer ginn, dass ech et hannert mer hat an alles gepackt hat. An do hu mer nach esou eng kleng Feier organiséiert an dono sinn ech bei den Här Schanen nach heem gefuer. Ech mengen do hu mer eppes giess oder ech weess et net méi. An du sinn ech erëm a mäin Hotel schlofe gaang. Ech mengen déi Zäit hunn ech zu, zu Montpellier gewunnt. Also ech hat, ech war elo net extra erëm op Palavas, well ech si mam Fliger geflu komm an ech hat keen, keen Auto. dann zu Montpellier. An du hunn ech mat menger mat mengen Elteren ugeruff, also Bescheed gesot, dass ech et gepackt hätt, well ech hat hinnen näischt gesot. Ech gesot, jo dass, also ech hat hinne gesot fir d'Soutenance, mee ech hat iergendswéi en aneren Dag gesot. Ech wollt se net opreegen. Also dat war zwar schonn eng zimmlech brutal Zäit. Jo, wéi sot den Här Schaan ëmmer, oder wéi seet en, déi gebroden Drauwe kommen engem net an de Mënni geflunn. Jo, dat ass de Prérapport vun der Martine Dalmas, deen ech erëmfonnt hunn, do vum 9. Oktober. An dat ass dee vun der Madame Krier, dee kucke mer eis dann eng aner Kéier un. An dat do, dat war dann eng Foto vun 2005 fir den Télécran. An do gesitt der meng Thees, déi hunn ech do. Bon, ech weisen Iech se dann nach méi am Detail an anere Clippen. Voilà. Wéi kommen ech elo hei eraus? Jo. Da gi mer elo eis den äh, Artikel vum Här Schanen ukucken. Also meng Thees, déi ass och op these.fr äh, enregistréiert. Voilà. Créativité lexicale dans la langue luxembourgeoise par Jérôme Lulling sous la direction de François Schaan, Montpellier 3, Études germaniques soutenues en 2002, mee se ass néierens online. Allemand, Créativité, Dérivation, Emprunt, Langue, Luxembourg, Luxembourgeois. An dann hei ass de Rapport vum, oder den Artikel vum Här Schanen, deen dann am Januar 2003 an der Warte publizéiert gouf. Jo, elo hat ech just net gekuckt, ass de Sound aktivéiert? Da loosse mer eis dat virliesen. Also ech loosse mer Zäit. Dat ass meng ech déi éischte Kéier, wou ech elo iwwer meng Thees schwätzen. Maja, da kucke mer emol. Also wann ech elo hei drécken, da misst dat lassgoen. Du nouveau en linguistique luxembourgeoise Par François Chanan, professeur émérite de l'Université de Montpellier, France. Les thèses de doctorat s lettres portant sur le Letzeburgès sont rares dans les universités, que ce soit en Allemagne, en France, en Grande-Bretagne ou en d'autres pays. Il faut donc les marquer d'une pierre blanche, d'autant plus dans le cas où le lauréat du doctorat est un luxembourgeois qui, depuis qu'il s'est lancé dans cette recherche à l'université L'université Paul Valéry de Montpellier sous ma direction a également contribué très largement au Grand-Duché à l'élaboration du premier correcteur d'orthographe informatique de notre langue nationale. Jérôme Lullin, venu à Montpellier pour faire des études de droit en 1992, y a rencontré une véritable passion, celle de sa langue maternelle. Après avoir réussi en 1996 son mémoire de maîtrise et son diplôme d'études approfondies en 1997, il vient de soutenir brillamment sa thèse de doctorat sur la créativité lexicale dans la langue luxembourgeoise, une thèse de 499 pages accompagnée de trois corpus lexicaux d'environ 105 000 mots, bases et éléments fléchis. Le jury était composé de Madame Martine Dalma, professeure de linguistique allemande à Paris 4 Sorbonne, de Madame Fernande Crier, luxembourgeoise d'origine et professeure à l'Université de Rennes, de Monsieur Roger Sauté, professeur à Montpellier. Et de moi-même, originaire de Schengen, professeur émérite et directeur de recherche en linguistique allemande et luxembourgeoise à l'Université Paul Valéry de Montpellier. Il est dommage, soit dit en passant, que la soutenance de cette thèse n'ait pas pu être organisée à Luxembourg même, comme j'en avais l'intention à un moment donné. Pour situer le travail de Jérôme Lullin dans toute son importance, quelques remarques préliminaires ne sont pas inutiles. La linguistique luxembourgeoise au sens précis du mot, c'est-à-dire l'étude de la langue luxembourgeoise, n'est vieille que d'un peu plus de 160 ans. Après une première floraison aux alentours de 1848, M. André et N. Mess, M. Hard, J.F. Ganglé, P. Klein, la linguistique du francique mosellan a connu. Un second essor vers le tournant du siècle, C.M. Spou qui parlait dans son discours de ONST Detch, J. Weber, le dictionnaire de 1906, R. Angelman et plus tard le belge As Bertrand. Puis un troisième à la fin de la Seconde Guerre mondiale, H. Paljean, R. Bruch, le luxembourger Wörterbuch, plus tard les dictionnaires de H. Rinan. Un quatrième au cours des années 1980, sociolinguistique, F. Hoffmann à Luxembourg, Grammaire et syntaxe, F. Chanan à Montpellier, études luxembourgeoises, G. à Newton à Sheffield. Enfin actuellement une cinquième période charnière qui trouve son expression non seulement dans un discours résolument pro-langue nationale cf la récente intervention de Madame la ministre de la Culture dans le Luxembourger War du 16 septembre 2002, Wirstnam Shedweg, mais aussi dans des manifestations destinées au grand public telles l'exposition Letzeburgès d'octobre 2000 à mars 2001, catalogue de G. Goetzinger, le projet moyen ou d'autres initiatives d'éditeurs, du centre. Des langues, des ministères de la Culture, de l'Éducation nationale et de la promotion féminine. Si l'on fait abstraction des volets importants de la sociolinguistique et de la politique des langues, on peut distinguer dans la recherche linguistique luxembourgeoise proprement dite plusieurs axes d'importance quantitative et qualitative inégales. 1. L'intérêt pour le dialecte francique dans sa diachronie et sa philologie. 2. L'intérêt pour l'idiome particulier sous le regard de la linguistique générale et allemande. 3. L'intérêt pour le luxembourgeois, langue nationale. 1. Ce qui caractérise d'abord les études luxembourgeoises, c'est que la langue luxembourgeoise a été, et est toujours, considérée sous le terme de Westmoselle-Frankish comme un dialecte germanique teinté de nombreuses caractéristiques romanes. Elle s'insère ainsi historiquement dans l'éventail rhénan de Frings comme dialecte frontalier d'un pays d'entre-deux. Dans cette optique, le dialecte avec ses variantes ne fait guère l'objet que d'études diatopiques, phonétiques et ou lexicologiques et d'études diachroniques dans une perspective ethnoculturelle et ou philologique. Dialecte bâtard, le patois est également soumis à nombre d'études contrastives avec l'allemand, le français, voire le néerlandais et l'anglais. Aux yeux de la plupart des gens de la région du Luxembourg, il apparaît donc comme un plate de la Germania limitrophe de la Francia présentant bien des habitudes romanes et qui pour fonctionner a besoin d'une masse d'emprunts qu'il va chercher commodément dans les langues standards voisines que sont le français, l'allemand, voire l'anglo-américain vernaculaire occidental. Le luxembourgeois serait ainsi, pense-t-on, l'image fidèle du grand et puis petit Luxembourg ballotté de tout temps entre l'Est et l'Ouest, le Nord et le Sud, bref un dialecte bâtard d'entre-deux, un West-Germanisch francisé devenu un peu par hasard langue nationale. Devant cette conception simpliste, pas totalement fausse si l'on s'en tient à la rétrospective, mais résolument déformée en ce qui concerne l'économie et le fonctionnement de la langue actuelle, certains sociolinguistes n'ont guère de difficultés pour opposer au risque d'une identité bâtarde étriquée et replier celle de l'ouverture que représente la forte tradition multilingue du pays, qu'il faudrait donc privilégier au détriment de l'extension de la petite langue nationale. 2. À cette première perspective massivement majoritaire de la linguistique luxembourgeoise, on peut en opposer une seconde, bien moins importante, celle qui consiste à instrumentaliser les petites langues dans la linguistique moderne afin d'illustrer ou d'exemplifier des modèles théoriques ou des thèses de portée générale. Ainsi PX. On a appliqué bravement aux luxembourgeois une thèse d'État sur les prépositions en allemand standard, mais la plupart des exemples fournis pour l'illustrer sont des traductions inusitées au Luxembourg. Ainsi encore des non-luxembourgophones d'universités allemandes ont repris, sans grand contrôle de terrain, des données de R. Bruch et H. Paljean pour vérifier le bien fondé de notions générales comme celles de Koiné et d'Osbosprache, ou pour appliquer à des données luxembourgeoises des analyses diachroniques philologiques certes excellentes mais connues depuis longtemps. Il s'agit là le plus souvent de bons exercices académiques qui permettent à leurs auteurs de collationner des grades en France ou en Allemagne, mais qui en définitive n'enrichissent guère les connaissances du luxembourgeois lui-même. 3. Reste une troisième tendance de la recherche linguistique luxembourgeoise qui, mis à part le domaine phonétique et géolinguistique, est relativement récente et que je ne suis évidemment pas le seul à défendre depuis le début des années 1970. Étant donné que le Grand-Duché, et on pouvait le prévoir dès la fin de la Seconde Guerre mondiale, a déclaré le luxembourgeois langue nationale, il s'agit d'abord de décrire cette langue sous tous ses aspects, et pas seulement sous ses aspects phonétiques, historiques et sociopolitiques, pour la sortir des flous, clichés et ou oppositions idéologiques simplistes, dans lesquelles elle reste encore largement enfermée. En second lieu, il s'agit de la traiter comme langue autonome doublement articulée, c'est-à-dire de la décrire dans ses caractéristiques à elle et non pas à partir des seules perspectives externes de l'allemand, du français et d'autres langues étrangères. Comme je l'ai écrit dès 1978 dans le bulletin linguistique et ethnologique, FASC. 21, de l'Institut Grand-Ducal, on ne découvre jamais toute la personnalité d'un enfant, si on se limite à l'étude de l'hérédité et de sa parenté. Enfin, troisièmement, il s'agit de satisfaire au devoir social des sciences linguistiques pour mettre à la disposition de la population du Luxembourg, et notamment des nombreux étrangers qui y vivent, des ouvrages de référence de valeur et des instruments de qualité. Grammaire, et plutôt que de vouloir rééditer celle de Bruch, il voudrait mieux en écrire une nouvelle, meilleure. Orthographe, et plutôt que de vouloir la compliquer par de multiples détails, que l'on dégage d'abord des principes clairs et simples Morphosyntaxe, pour les écoles de jour et du soir, des jeunes et adultes. Lexique de tous ordres, on les attend en vain depuis plus de dix ans. Matériaux pédagogiques de toutes sortes. Cela ne veut pas dire évidemment que les autres aspects de la langue luxembourgeoise soient à négliger, mais simplement qu'il vaut mieux pour le moment renoncer par exemple à une énième édition de Yolande pour pouvoir mettre l'accent sur l'essentiel et le faire avec sérieux et efficacité. C'est dans ce cadre général qu'il faut situer la thèse de Jérôme Lullin, qui par ailleurs n'a pas peu contribué à faire avancer la cause de la troisième tendance de la linguistique luxembourgeoise en rédigeant avec ma collaboration le texte coordonné de l'orthographe officielle demandé par Madame la ministre de la Culture, mais non encore publié, et en collaborant efficacement aux travaux du Conseil permanent de la langue luxembourgeoise. De plus, il s'est fait surtout le prometteur et linguiste réalisateur du correcteur d'orthographe informatique des projets Cortina. L'ouvrage de Jérôme Lullin s'insère incontestablement dans la troisième tendance de la linguistique luxembourgeoise, tant par sa thèse clairement affirmée et prouvée que par ses autres caractéristiques. La thèse de M. Lullin est une vraie thèse. Contrairement à ce qu'on peut penser, la productivité lexicale n'est pas évidente dans les dialectes où elle est carrément niée, comme pour l'alémanique alsacien, et dans les petites langues où elle est tout au plus considérée comme modérée. Jérôme Lullin, à la demande expresse de son directeur de recherche, a clairement dégagé les mécanismes de formation lexicale en luxembourgeois. Il a prouvé leur fonctionnement et l'a fondé non plus seulement sur des impressions ou des exemples clairsemés, mais sur des faits linguistiques et sur un vaste corpus, le plus gros corpus réuni à ce jour pour le luxembourgeois, y compris les lexèmes conjugés et déclinés, ainsi qu'une partie tirée de l'ocfil d'internautes luxembourgophones. On peut affirmer désormais avec certitude que le luxembourgeois a ses mécanismes de formation, parfois originaux et souvent hybrides, et la suite du corpus, étendu actuellement à 123 000 mots, ne fait que le confirmer. Il faut à l'évidence cesser de considérer la langue luxembourgeoise simplement comme un dialecte germanique historique, survivant d'un francique abattardi du Moyen Âge. Par ailleurs, l'ouvrage de Jérôme Lullin montre assez bien, en dépit de certains points faibles que le jury n'a pas manqué de relever, dans quelle direction devraient aller les travaux de recherche synchronique sur le luxembourgeois. Il s'agit en effet d'un travail de linguistique appliquée, plus que d'une recherche théorique, d'un travail de défrichage, donc de pionnier, plus que de fignolage, d'un travail de terrain réalisé en définitive, et c'est une nouveauté, davantage par des moyens informatiques, qu'à partir de sources livresques ou de recherches en bibliothèque. À l'évidence, il faut féliciter Jérôme Lullin pour l'idée qu'il a eue de proposer au Grand-Duché la réalisation d'un correcteur informatique d'orthographe et de texte. Voilà un instrument formidable qui non seulement permet et permettra à la langue d'être de plus en plus écrite, mais qui entraîne aussi d'autres conséquences heureuses. Il oblige le Conseil permanent de la langue luxembourgeoise à approfondir l'orthographe dans le cadre de la réforme de 1999, complète les listes lexicales qui peuvent, elles, améliorer les dictionnaires futurs, et par le dépouillement de textes, permet de prendre conscience d'autres points négligés de la langue luxembourgeoise, dont des régularités morphosyntaxiques, textuelles, voire discursives. Le projet Cortina a pris beaucoup de temps à Jérôme Lullin, mais il l'a obligé et ceci est positif à se poser des questions concrètes au fur et à mesure où il les rencontrait sur le terrain, c'est cela précisément la linguistique appliquée. Malheureusement, il est difficile de comprendre qu'un instrument aussi intéressant et utile que le correcteur informatique, réalisé somme toute avec l'argent public, ne soit pas téléchargeable et même momentanément arrêté. Aucune mauvaise raison ni aucun prétexte de non-convenance institutionnelle ou personnelle ne saurait excuser un tel gâchis. Les renseignements bibliographiques que Jérôme Lullin a récoltés sur la toile ne valent sans doute pas tout à fait encore ce qu'il aurait pu découvrir en dépouillant les bibliographies sur support papier et les rayons de bibliothèque. Mais ils ont leur avantage, car, au départ de sa recherche, Jérôme Lullin s'est coulé dans les conceptions courantes des études luxembourgeoises, c'est-à-dire dans celles du dialecte bâtard franco-allemand. Il n'a ainsi découvert que peu à peu qu'il valait mieux partir de son propre corpus que des typologies allemandes du Duden, de Fleischer ou des exemples français de Gilbert. Son expérience peut inspirer d'autres jeunes chercheurs et épargner à d'autres des détours longs et douloureux. C'est le luxembourgeois qu'il faut étudier, non pas l'allemand et ou le français standard, et l'on sait très bien que la personnalité de l'enfant luxembourgeois et ses traits de caractère ne peuvent être cernés entièrement si l'on se contente de jeter quelques regards sur ses ascendants germaniques et franco-romans. Le fait d'avoir dû faire de la linguistique appliquée en s'appuyant sur des moyens informatiques a eu une autre conséquence sur le travail de Jérôme Lullin, c'est que les choix théoriques faits par lui et les modèles d'analyse utilisés pour présenter les mécanismes de formation des unités lexicales sont éclectiques et somme toute assez simples. Mais précisément, le but de son travail était de satisfaire la demande sociale du point de vue du lexique de la langue luxembourgeoise et non pas de justifier à chaque pas la cohérence théorique des modèles, ce qui aurait pris beaucoup de temps et de pages supplémentaires. La thèse de Jérôme Lullin est une thèse qui porte vraiment sur le luxembourgeois, ce n'est pas une thèse de linguistique générale prenant pour prétexte la langue luxembourgeoise. Comme le corpus présenté et le correcteur d'orthographe, dont on ne peut que souhaiter qu'il soit mis largement à la disposition du public, la thèse de Jérôme Lullin est un travail méritoire de défrichage. Or quand on défriche, on ne peut tout à la fois décrire en détail le fonctionnement de la langue et justifier en profondeur les instruments de description adoptés. J'en ai fait l'expérience moi-même avec ma propre thèse d'État sur la syntaxe du luxembourgeois, il y a une vingtaine d'années. L'essentiel est que les recherches de Jérôme Lullin font vraiment avancer la description de la langue luxembourgeoise et que par le biais des listes de mots et du correcteur d'orthographe, elles assurent, comme devrait le faire tout travail linguistique d'envergure, un vrai rôle social. Cette thèse qui se sert d'instruments relativement simples dans la tradition de la linguistique luxembourgeoise apporte du neuf par l'emploi des médias informatiques et par le centrage de la perspective sur l'autonomie de la langue luxembourgeoise. Elle présente le gros œuvre de la créativité lexicale, aligne des résultats concrets, lisibles, abordables et utiles dans le cadre d'une linguistique luxembourgeoise scientifique qui, certes, n'est, en ce moment, pas avare d'idées ni de projets, mais, curieusement, n'arrive à en réaliser que fort peu. Il faut d'autant plus féliciter les chercheurs qui, comme Jérôme Lullin, sont efficaces. Soutenance de thèse, 8 novembre 2002. Diwart. Voilà. Absolut fantastesch. Absolut fantastesch. Jo, do hutt der den Artikel. Deen ass tatsächlech an der Warte publizéiert ginn, de 16 Januar 2003. An jo, do ass dee ganzen Artikel dann. Mee ech hunn awer och de pdf erëmfonnt, den Här Schaden hat mer en deemools geschéckt. An ech hunn en och ëm Erlaabnis gefrot, fir dëse Video ze maachen, an hie sot, jo, kee Problem. Ech si mat em an alle Punkten averstanen. Jo, dass un travail de, wéi huet e gesot, dat ass scho mol en éischte Problem, ech wëll net falsch, voilà, travail de défrichage. Dat ass ganz richteg. Also ech wëll en op kee Fall falsch zitéieren. Ech wëll awer och soen, datt en sot en eng Kéier zu mär, datt do steet, datt ech. Ech kucke mol, ob ech dat erëmfannen. Ja, il vient de soutenir brillamment sa thèse de doctorat. Do, dat huet em, wéi soll ech dat soen, huet en e bësse gewuermt, well dat ass vläicht e bëssen awer ze vill iwwerdriwwen. Ech fanne meng Thees ëmmer nach interessant, awer et muss ee se an de Kontext setzen. An et stëmmt och, datt ech wéivill Mol probéiert hunn iwwer den Emprunt ze schreiwen, an ech krut dat ëmmer erëm nees vun him refuséiert. An ech hunn dunn och eng Aarbecht vum Alain Carion fonnt iwwer den Emprunt an der Lëtzebuerger Sprooch, d'Integratioun vun de Lehnwierder, an hien hat do de Papagei um Käschtebam vum Roger Manderscheid analyséiert. Fantastesch Aarbecht. An dat war fir mech, ech war zwar deemools nach, wéi al war ech do? Ech hat nach keng 30, mee et war fir mech awer immens schwéier mech do op dat Lëtzebuergescht esou ze konzentréieren. Ech hunn natierlech och un berufflech Perspektive geduet an et war keng do. Dat huet et net méi einfach gemaach. Mee virun allem wann s de esou laang bass op Däitsch alphabetiséiert ginn an d'Lëtzebuergescht huet einfach ni eng Roll gespillt an a menger Educatioun. Et war meng Mammesprooch. An dofir war ech frou, wéi ech du déi Method do entwéckelt hat, fir grouss Wierderlëschten no Sequenzen ze filteren mat engem Logiciel dee grep heescht an ech kommen eng Kéier dorop hannescht an dat huet mer vill gehollef an dann natierlech de Kader vum Spellchecker. En huet och do e puer interessant Punkten ugeschwat a wann een elo weess wat ass da elo alles zënter 2002 passéiert, jo dann ass dat schonn deelweis enttäuschend. Hien huet op alle Fall nach immens vill weidergeschafft um Lëtzebuergeschen, mat senger Grammaire natierlech, mat senger Sproocherubrik am Land. An ech hu mech déi Zäit schonn e bëssen wéi nennt een dat, zeréckgezunn oder dat Schlëmmst war, ech weisen Iech dat dann och nach, datt dunn 2003 meng Kandidatur refuséiert gouf fir däerfen Coursen um Centre de langue ze halen, dat war awer brutal. Domadder Dat war einfach, do war dann de Rimm erof. An 2006 krut ech dunn endlech déi Plaz bei der Gemeng Lëtzebuerg a mat Recherche an Computerlinguistik hat ech dann do net méi esou vill ze dinn. Voilà, ech kommen awer nach eng Kéier dann op meng Thees hannescht, wann ech déi aner Rapporte liesen, virliese loossen an dann eben och kucken, wat fir Aarbechte mech zitéiert hunn. Et sinn tatsächlech Leit, déi mech zitéiert hunn. An och firwat ech meng Thees ni publizéiert hunn. Dat brauchs nämlech net nom franséische System. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.